pasar teman-teman, tapi nggak jalan kaki, kali ini naik kereta ya teman-teman. Kemarin hujan deras, jadi sekarang harus naik kereta, nggak jalan kaki. Oke, ikuti vlog aku ya. nyampe, biasanya ada berapa menit datang kayak gitu, cuma nunggu sebentar.
nggak lama, 1 jam, turun dari kereta 1 jam aja. Bangunan yang baru mau dibangun itu jatuh, sampai ada yang oke, kita turun, udah nyampe.
masukin dulu dompet. Hari Sabtu itu orangnya banyak banget ya. Bengol. Apa karena banyak yang 것 같아. 내게 다가와줘 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you girl. Stay here lady. I need you girl. Save me lady. I need you girl. Stay here lady. I need you girl. Save me lady. I need you girl. Baby come on baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you girl. Stay here lady. I need you girl. Save me lady. I need you girl. Come on baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you girl.
Hujan deras banget teman-teman. Belum nyampe ke pasar nih, masih jalan kaki lagi. Udah dulu ya videonya, karena aku nggak bisa pakai HP merekam ya, karena kan masih ada bawa tas, masih bawa payung, HP kan nggak bisa ya. Yaudah, nanti next video lagi ya, lihat lagi apa keseruan kalau udah cuacanya agak mendingan. Aku kasih tahu ke pasar itu belanja apa gimana ya. Bye bye, nanti see you next video. Makasih.